wajo ɓe fof yoɓe janggo ɓe ekkito haala maɓɓe kam si honɗe par ce que kadi hande kala pullo mo wawata pular ñande goo ninsoya ñande goo wiyata adlam pikir on tigi tigi koni adlam on ko alɓuɗe andi alɓuɗe on ko pular sénégal ko kalfe ko alɓuɗe dandoje leñol angol mulugo par ce que ɗengal tingal winda mara ngal daɗi mulude alfa ko ɗum mbawma wino ko ɗengal woni lendu so ɗengal ngal wolama ngal windama aray ngal daɗi mulude si un vieux peul meurt c'est comme une bibliothèque qui brûle tawi mawɗo pullo maayi ko ɓuri heewde ko harayno ay ka suudu defte suudu wa rahmatullah barakatuh musidɓe ko sadi mon ko tooli nous sommes dans Thiangel Bori, plus précisément à Kourawel. Nous sommes avec notre grand-père, notre père, notre grand-père, Thierno Abbasi, Kourawel Balde. Nous sommes là pour une interview sur la langue pulaar et la culture de Peul. Baben, on jarama. On jarama. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa. Aray, on jarama ko wernuɗon men kamo ko. Naam. Men hewti ga fi e yewtude fi ngal tengal men pulaar. Naam. Ko ɗum addi men ɗo dam. Awa. Aray, on haalnayi wonɓe ndaarude ɓen taw ko ono woni homɓe. Awa. Ko Thierno Abbas Kourawel Balde mi wiyete. Thierno Abbas mi wiyete ko Balde mi wiyete ko Kourawel ɗo woni ka amin ko le 15 août 1950 mi jibina woni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi on naati joni makko comme 2025 on naati duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e seeɗa raɓɓe minde kono min kadi gila mi taga pular ono intéressé mi mouradu moƴƴi pular ono intéressé mi mouradu moƴƴi par ce que baaba maalo wii ko ɗengal woni leñol tawama noon ko goonga ko wiyete adlam kon wona ɗum wonɗen teke teke naade eyi joni en hewtoye ɗum noon si Allah jaaɓi awa aray ko Thierno Abbas Balde oui on jangi école seeɗa jangi école hey min jangon école ɗo ha ka ɗuɗal kaalidu pop dra ha min feƴƴi ka collège école ka collège ha ka lycée ɓenni men joni de introduire le pulaar no fulɓe ɓen janngu pulaar yo soso janngu soso maninka janngu maninka ɗum ɗon wontuma men saakitiɓe wa kure mbore enen ɓe ɗum ɗon hawrana ɗum ɓen fof min indi pulaar on min ka cuulɗi men janngata kono cama yo min yaho ka l'école min janngoya pulaar aray c'est inutile wontuma men saaki ɗon min min yaari Abidjan eyi ɗo manditi ko hitande on nde ɓe sendi yo ɓeɗo janngu pulaar ɓeɗo jannga soso mo ɓe jannga dal ɗengal mum ngal ko 1964 1964 65 66 ɓe introduise ɗum ɗon ɓen joni koko pullo janngu pulaar soso jannga soso maninka jannga maninka koyo pullo janngu maninka ɗum so yarino ka maninka ɓen o wawa torade ndiyam ma goɗɗum koyo maninka janngu pulaar so arino ka fulɓe ɓen o wawayno abutisude goɗɗum kono ko wawɗa kon ɓeynata ya waɗu fa wawata kon andata fi ay ko majjingol jama donc ko 1964 ɓe sendi ɓe ɓinni ɓe yo janngo ɗengal mum noon jannguɗon pular ngal non min janngani pular ngal mi yalti mi yaari minen groupe amen goo yaari Côte d'Ivoire woɓɓe yaari Sénégal woɓɓe yaari Burkina Faso woɓɓe yaari France marɓe moyen ɓe mawɓe mo mari moyen ɓe min mi yaari Côte d'Ivoire min continue ton français o mais la andi kadi pular ngal jangingal on janningal eyi min jangingal min janningal haray ɗo wawi min haalande ko honno jannirɗon pular ngal ɗo ko leylaji ɗo ɓe ƴettino min ganintin ɗo ɓinno min jangi comme les journal lancement conte ɗo joni min ɗi livre ji ɗo pular alphabétisation nationale o ɓinno min jannu ɓe natano l'école ma natunoɓe l'école ha niveau seeɗa fi yalti ɓen ɓinni min jannu tawi jannuɓe ɗo ha miɓe ɗo ɓe capanɗe mbiyata ɗo leylaji ɗo jannuteɓe surtout tawi ko rewɓe ɓuri ɗuuɗude mum par ce que tawi jippuɓe fimum ɓen UNICEF ko rewɓe ɓen ɓe ɓuri faalede encouragé ɓe yo janngu sabu so ɓen ɗo wawi janngude ɓe jannayi ɓe guura maɓɓe nden fof komi yehi ɗo ha min janmi ɗo ha duuɓi ɗiɗi ha lebbi sakkitori wonɓe dow mum ɓen après ɓe sali min yoɓude no hanniri ɓe ñamani min lebbi tati ɓe yoɓali découragé men min acci ɓe hunde si ala hoore yahata pour un rappel aray leylagi
ko district wonɗo e sous préfecture Thiangel Bori. leylaki ko Eyi ko district wonɗo e sous préfecture Thiangel Bori. district takanjo hari ko ancien district ɗi ngari ko joyi hari leylaki ko premier dantari wuuri ɗi joyi hari ko ɗi woni tigi tigi en kono joni ɓe faala heɓude district ɓe newnana waɗi district woni sappo e ko on tuma noon fewndo révolution hari ko ɗi joyi pet kono hari ɓilandema kasawol ha bomi hari ko Thiangel Bori hari ko sous préfecture joyi yalti Thiangel Bori wano Kouramangui hari ko Thiangel Bori joni ɗon ko sous préfecture junto hari ko Thiangel Bori joni ɗon ko sous préfecture Laafo hari ko Thiangel Bori ha Laarewe joni ɗon ko sous préfecture woni ɗi tati yalti Mandame e Linsa ɗiɗo fof yalti Thiangel Bori kono fayin no heddi district ji sappo e goho joni leylu ma no janɗi moƴƴano hari Thiangel Bori no janɗi ka nden machallah aray pullar ngal sikki kañum e dina kan won no jogui différence entre ɗinɗon ɗiɗi haray quelle est la différence entre la religion et le Coran et le Pulaar oui. Fayda ɗin ɗon iɗi serti seeɗa kono yiɗi yaade simultanément fi hon ɗum mawɓe men ɓe depuis le temps colonial fayda ado mum lay 1775 no men hollirano ari dina kan naati Fouta Djalo 1775 gila 1775 ha 1956 deux ans ado indépendance on o ko jihadiji wulure e jeetati waɗi nder Fouta Djalo si dina ñiiɓe saliɓe dina ɓen jogi yaari elen Baskot saliɓe jaɓuɓe dina ɓe woni sous l'autorisation de l'islam dina kan propage kono salinoɓe dina ɓen fof ɗum no yalta leydi mawɗo heferjo wonno o juulirde dide ɗum adina kan ñiiɓe kono ko jihadiji wulure e jeetati waɗa gila 1775 à 1956 à la veille de l'indépendance si dina kan ñiiɓe heɓi doole mawɓe men ɓen ɓe yeeruji jawnoɓe janggi alqur'ana ka e juuɗe arabuɓe ɓen ɓe ari ɓe etti yeeru ko ɓe wawi kon ɓe traduise ɓe firi alqur'ana on e Pulaar ɓe firi alqur'ana on e Pulaar par exemple ɓe waɗata koyngel ya ta toɓe ainsi de suite ɓe janni yimɓe ɓen ha notion ji ɗi woni ancré kako e yimɓe ɓen ɓe dina kan ñiiɓe firi alqur'ana on si on tigi firi ha timmini ɓe taranamo metele ɓe innamo ceerno inna gila ɗo tawdi e moodi ceerno noon kadi pulal ngal no luggi haala dan kano wembini ñooɓe kamɓe par ce que ceerno on andi ko jiimo ra numpicco kono ko ceerno on ko jannguɗo reeni nunɗi wiyete ceerno en principe aray mo jangi mo reeni mo nunɗi aray mo jangi mo respecte gandal makko ngal himo reeni e woɗaji ɗum ko sari on coŋi kon fof l'islam ini ɗum ɗo ko interdit fo o woɗɗito ɗum ƴey ko Allah wi ɗum ɗo no toŋa kon fof o woɗɗito ɗum kala kala ɓila ka woni majeur ara waɗi 18 tan nawri yeeso aray han kadi ko waɗɗi ɓen makko wono waɗɗi a telen makko lol Allah e ka dawal Allah ɗum ɓe janniri ɓen ha yimɓe ɓe wowti ɗum hay sa naata e l'école a finay tawa fayla ɓe firanima alqur'ana o tawa ko yiltugol tum kono ɓe naɓiɗi kamɓe dina kan Pulaar o moƴƴa ɓe yuɓɓidiri ɗum ɗo muradu o aray ɗon laaɓi bos woni coutume woni finatawa pullo Pulaar finatawa arayno woodi finatawaji Pulaar est ce que ɗo wawi men haalande seeɗaji finatawaji Pulaar ɗo wawi haalde seeɗaji finatawaji ɗi annduɗa woɓɓe ɓen annda ɗum ɗon e misal wano yarete ɗaɓɓoyeji woni sa torike jiwa no fewdotoɗa ɗo ni fof goreɓe ma fewdoto e miñiraɓe ma e kotiraɓe ma no fewdoti e ɗaɓɓugol sonnaji kono sa yahi directement Fouta Djalo ko ɗum ɓe wi ko sarijo dogi taari Fouta Djalo wona mawɗo a yahi direct a wowli ko wonɗa mo ɗaɓɓirde kon ɓe wi o ko feetuɗo o yahu takkoɗa nela woɓɓe kadi annduɓe ma yiɗanɓe ma inna awama ɗen ari kam on jikkugol on fi miɗa yehi gaji o momin falana sukama wiyeteɗo X e min fof seedodira laabi tati inna gila hannde Allah dandu tana sina goɗɗo e maɓɓe maayi tolnama hay so woni hitande e seeɗa ma lebbi selon les moyens selon taaga toriɓe ɓen no taaga toriɓe ɓe way woni e ɓirɗa maron kani kono gila ɗum hankkadi hay goto yorata ko hankkadi haray no anda tolnama fi kaari par ce que konngol ngol Fouta Djalo ko sacré konngol ngol no teddina muradu moɗon a bolonda on
e nene e baba e bolonda on dewol e gorol seedodiri o haray goɗɗo wawata iwde nokku to ko jogii jawdi o jogii martaba o ara o bonnita ɗum haray woni sacré ha ɗum fottanama haray ko toriɓe ɓen heeɗa ñande ɓeyi men totti khalifa o feera kadi satete satama si satama noon ɓa ko coutume landiɗa si satama feera on satama ha hewti woni bande on feera on acciti ha nangue ndin ɓuuɓa yilon ha miili moɗo futuro suto si jomba fawe tiggare ko ɗum ɗon o ɓurata jooɗade dewgal ngal ɓurta ɓuuɓa to tiggama ko tumbere nangue ko ɓuuri kon ngal laaƴe haray kadi dewgal ngal wulay haray ko ɓurto e woɗɗo hewata e maggal yallah tan gaccante ha nangue ɓurta ndara on tuma kottirawo makko ma denɗirawo makko kanko ji on ɓe yamira on ɗon ara noddamo laabi tati kono ko ɗon Fouta Diallo fuɗɗi wiide noddanotaki no andi ko noddira so noddama o tawike passe o notike waɗi tembe seyagal o notike ma o falƴi o notike o wonata e ngal dewgal ko yiɗi suka o ko suka o yiɗi ngo ngal bonoyi ɗon Fouta fuɗɗi wiide noddanotaki no andi ko noddira noddaymo laabi tati o notetako kono ɓeyni awa gorol ngol e dewol ngol hawti okkima kaari gorol ngol e dewol ngol hawti okkima kaari gorol ngol e dewol ngol hawti okkima kaari on tuma o wulla kono ko gonɗi giggol ɗon semo yiɗi aray o wullay kono ɓa ko fina tawa ma o wulla woɓɓe awmamo ina ko weltare woni wullude kono ɗum so o jabatako ko noddako so jaabi ko tun o wonoytaka dewgal ɗum ɗon no tawa e coutume traditionnel ji kadi ɓurɗi ɗumannade ɗin ka inde boobo tawi boobo no innede siko debbo arowo ewno inde nden on o jooɗo emo yersa dammol koye o daroto kono ɓeymo ara ka batugo woni ɗum o hunito ina boobo makama kaari siko debbo ismu ha boobo makama kaari ismu ha boobo makama kaari laabi tati e o jooɗoto so jooɗaki so dari ko feewi yette debbo on jaɓoy tawonde e dewgal on boobo innaɗo ɗum aray o jooɗoto ha moƴƴa o inna ismu ha boobo makama kaari siko gorko kadi so jooɗike gorko wonay mo duncata haaji aray hay susta wowlude e mbaddu firnanta ɗaɓɓere jawdi firnanta golle so jooɗi o daro feewa yetto inna ismuhu boobo makama kaari ismuhu boobo makama kaari ismuhu boobo makama kaari fof fondita yo Allah womi waɗa barke makko awa ko ni ɗon no tawa e coutume traditionnel ji kelɗuɗi ɗin Fouta Diallo pihoy koye a wattanta yimɓe eyyi joni noon sen daari kon ɗin coutume ji ɗon ara nun ɗum en général joni jeunesse on ɓe nayi coutume ji ɗum koko feƴƴi walla ko fuuti noon ɗum ɗo ko nouvelle génération joni minen komin andi si a yeeyi a torike debbo yokkima dal déjà mariage on aray ko an andi fimmi ɓurɓe ɓen accitata hakkille e coutume o aray ko honɗum conseil toon nouvelle génération fi coutume ji ɗin ɓe accito hakkille aray ko ɓe accitu hakkille e coutume ji ɗin par ce que coutume ji ɗin si wona ko Allah wi birru aba'ukum wa barrukum abna'ukum birru aba'ukum wa barrukum abna'ukum ɗiggane mawɓe mon ɓe batum haray wona e selugol laawol Allah ɓe woni wona yeddugol Allah ɓe woni kala ko mawɓe mon ɓen tawruɗon ɗum si wona yeddugol Allah jokke on nin soyta par ce que nene ma baba ƴakkata ko haaji tuttana ɓiɗon on faami aray ko nafa mo kala ka on tigi seli ko mawɓe wi ko haraw tawi passe o seli o yahay tun o feggo waya ko wolum bolondako sa diwi kon tun a feggo ɗum towa kono sa diwi kon a feggoto ko marɗa o ko marɗa jawdi ma ko marɗa gandal a wonayi e ley konngol bolonda o si a gaynay haaji sa wonoyi kadi a nafaali bolonda on hay fo sa nafirali ɓe gandal ma ngal a nafirali ɓe doole maɗe a nafirali ɓe konngol moƴƴo e hay sa yahi ɓe hattatako taw yeru ko wonɗa ɗon kon ko marɗa kon a nafiray siko gandal wurtiraɓe gandal ngal ha ɓe heɓora so tawi ko needi hollaɓe needi timmude ɓe inna he kaari ɗe honde en ɗon en bon exemple haray a nafiriɓe kono coutume ji ɗin hawkatake hawkude aray ko fuɗɗi hawkude coutume ji ɗin ko wano gandal français anglais e allemand woɓɓe ɓen jangga e ɗum fi aduna on ɗumanno no feƴƴinira aduna mum da e ferto pular ngal eyyi kono hay ɗum on tigi duwaka hawkude par ce que ko ɗum waɗi Amadou oya kam o Amadou Hampate Ba gaynito andi Sénégal ɗo ha Guinée ha Mali Bamako ha Côte d'Ivoire ma innitirimo l'école ji ɗuɗɗum saabu honɗum omo livre o wanno livre makko wiyeteɗo Wangren livre makko arano kono ko o inni toon o si
si un vieux peul meurt, c'est comme une bibliothèque qui brûle. Tawi mawɗo pullo maayi ko ɓuri heewde ko harayno ay ka suudu defte sum fi hon ɗum ari enen e windata law ko yimɓe ɓe leƴƴi goo windata e hoore men kono hari enen e heewa windugo kala ko on tigi anndi kon ko si tawi hewti kaw ma yaw sowndo ɓiɗɗo batajo debbo mo ɓuri yidde mo sowndo ɓiɗɗo on ɗon seeƴaali o maayi ɗay ko anndi ko waɗi so Amadou Hampâté Bâ en si mawɗo pullo maayi harayno ay ka suudu defte sum kono alhamdulillah rabbil alamina joni barke Allah e ɓantare nden e évolution ji no wonɗo warude ɗum waɗde recherche jonɗe ɗen fof technologie on kadi avancé joni no windede no mandinede cenɗe ɗen fof e important haqiqaji ɗin fof no windede mandina yo Allah wawmen ko ɗum ɗo woni haqiqa o par ce que si windama mandinama wo daha mettuka no ɓuuri hakkille welti sabu seede ko wiyeten ɗo kon information on no moƴƴi kala hunde si on tigi anndande haray o annda o nafirtande kadi goɗɗo so annda ba wiyeteɗo Hazrat Mirza wonnoɗo ka Jamiul Azhar Égypte tawi enseignant ɓen tun no woni guluuji noogayo jannoɓe ɓe tawi ko kanko woni hoore maɓɓe mo jonna voiture wal personnel mo jonna villa jonna voiture wal seconde si ngala paani ko yaara kono ko ɗon o tawi mo faala firande yimɓe ɓen e anglais waajade yimɓe ɓen e anglais kono o nanata anglais o waawi arabe ko professeur agrégé de l'université kono wawata anglais o wayni ɓey ngura nden e direction o wayni mo faala yaade nder ɗumɗiɗe Londres he leydi heɓeɓe o janngoye anglais ɓeyni o feeti o ɗaɓɓani lekki jinna ala ko ɓeyni ko gere ko dabareji nanngimo jooni o faala accitude ɗum ɗon yahata leydi heferu awa ɓe fottani daal o feeti o yimmi ɗon o yahi kanka tawi mo jogii objectif mo woodi kon ɗum o faala o yahi o janngi toon anglais o wurti e nder arabe on o wurti e anglais on e nder 2 ans tawi o heɓi ko faala o haalani ɓe o yimmi janngo o jang ɓe fotti e place mum ɓurɗo yaajude Londres ɗon police daro adda micro ji o jannganayɓe chapitre Alqur'ana ɓurɗo jeeyaɗo e ɗorteji daɓɓigo woli ɓe organisation cohérente police ari dari hunde fiyata perturbation waɗi o inni bismillahi rahmani rahim in the name of God the gracious and the merciful qul huwa Allahu ahadun say you Muhammad he is God the one Allahu samad God is the independent and the south of all lam yalid wa lam yulad he beget not nor his begotten wa lam yakul lahu kufuwan ahadun there is none like unto him in this world andi o firaniɓe torte wongol ngol ɗon kongol tawhid ɓa haɗi ɓeya hefere ɓen hundine laaɗo e fewndo maɓe ɓe inni ngal noon Mouhammad yettoto en ko rewata ko mbayɗe mari ɗo sanamuji 360 ka suudu Kaaba kanko wi ko Allah o rewata Allah mo wiye o reway on e o addanayi en mo yiye mande na ɗum e waɗaymo mande on tuma Allah wiɓe Jibril wi'imo ɓulu wi'uɓe huwa on mo rewata Allah ko Allah o wiyete ahadum kanko ko goto na o temeɗe lam yalid o jibinaali o lam yulad o jibinaaka o lam yakul lahu kufuwan ahad hay gooto kadi wawata wiide no eɓɓondiri e Allah ma si Allah ronki ko kañum wallito kanko wallitoto Allah ka golle makko ɗon nelaaɗo heɓi adepte ɓe naatuɓe ka l'islam kañum kadi heferɓe ɓurnoɓe sattude jaggu ko naati ka l'islam tawi ɗum ɗo na ko heɓɓita kabul wallah par ce que ɗorteji ɗum 114 ko ngol ɗon tun woni tawhid net luttuɗi ɗin fof no wowli fii ko feƴƴi no wowli fii ko fewndi no wowli fii ko aroyta no hotti piiji kono ngol ɗon ko ngol tawhid direct donc ɗum waɗi mawɓe men ɓe duumi e makko si goɗɗo maayi ɓe nayi o waɗane fatiha lawol ayatal kursi o lawol ɓuri wallahu laabi 11 par ce que si yimɓe temedere waɗani on tigi ɓuri wallahu laabi 11 elle to o naata e aljanna no mawɓe men ɓen ko ngol tawhid kangol tun ko ngol tawhid aray wono ka Amadou Hampâté Bâ ɗa nuftitoɗon seeɗa ay kanko innuno mawɗo pullo si maayi haray no wawi wasi hawri suudu deftere ka suudu deftere ka sumi haray ono hiɗon jogii konko ɓe innata defte atlam fi pular ngal mi ala ɗo e kene kono miɗo jogii adlam titre on tigi tigi kowoni adlam on ko alɓule andi alɓule on ko pular Sénégal ko kalfe ko alɓule dandoje leñol angol mulugol par ce que ɗengal si ngal windama hara ngal daɗi mulude aɗa ko ɗum baba ma wino ko ɗengal woni leñol so ɗengal ngal wolama ngal windama hara ngal daɗi mulugol par ce que tawi pular on
duuɓi guluuji 31 aɗa jibinede annabi Isa ibnu Mariama Pular o wowla Égypte andi ɗum non 3012 ans avant la naissance de Jésus-Christ 3012 ans avant Jésus-Christ Pular ngal wowla so yi ha hande ngal wowlede ɓeya inna wimi ɓeya inna mbimi ɓeya inna mbima kono fof no nanodirta en principe kala fello Sinayi ko ɗon fulɓe hirsuno nayi Sinayi aray ko e leydi hon Égypte méridional ko ɗo woni a fello ɗo woni Sinayi ko ɗon noon fulɓe ɓen koɓe sertata ɗon ɓe hirsuno ɗon nayi buy wona ndewotere na ɗi buy ɓe hirsi ko ɗiɗi tati ɓe hirsa ɓe ñaama ɓe waynodiri ɗon woɓɓe ɓe yaari Syrie woɓɓe yaari Jordanie woɓɓe yaarde Afrique ga woɓɓe yaari e Maroc ko ɗon ɓe senditi eyi noon e nder ko ɓe senditoto kon ɓe wondi e mawɗo pullo o jannga Alquran o wawata windude e inde makko kono no e jeeri hisreni woɓɓe innamo jaari hisreni woɓɓe innamo jeeri hisreni kono tawi ko waali o hoyɗi o waɗay o yewti hakkunde men e Israélien ɓe ɓen o inni ɗe waynodirɗe ɗo yewta on ɗo toɓɓe 10 e onon ɗo yaaruɓe Afrique ɓen ɓe yi o yahi añeede pullo yi'ay añeede kono hay hunde gasta e ɓaawo pullo o inni si neeɓoy ha neeɓi onon fulɓe ɓen e Israélien o yejjita hiɓe jeeyi ari fulɓe ɓen Israël ɓe wondi ha ɓe wayi wa hunde wote ɓe jogi lien entre maɓɓe kamɓe Israël lien historique ji siŋiɗi tawi ko fulɓe ɓe woɗi kon fof Israélien ɓe kadi no woɗi inni o yahay ukkodiron e leƴƴi ɓaleji kono ɓe fof ɓe añay on kono hay hunde gasta on tawaka inni si ka poyen aran o inni si poyen ɗimmo on si tawi woni ha aduna on juuti e fulɓe ɓen e Israélien ɓen ɓe janngoyay gande luggo gande nafoje gande lorronde ko toɓɓere tammere o inni si neeɓoy aduna on juuti e fulɓe buy e Israélien ɓe buy maayay e kasoji toɓɓere nayaɓere o inni so fulɓe buy e Israélien ɓe maayi e kasoji luttuɓe ɓe wona e hulɓe reedu toɓɓere jowaɓere o inni fulɓe ɓen e Israélien ɓe yottoy to ñande goo kala ko ɓe waɗa yano ɓe yottoy toɓɓere jeegaɓere o inni si fulɓe ɓen e Israélien ɓen jonnidiri juuɗe e ɓe ittinayi aduna on fof kooƴe anda sa faami o inni si fulɓe ɓen e Israélien ɓen tammodiri ɓe jonnidiri juuɗe ɓe ittinayi aduna on fof kooƴe bon toɓɓere jeegaɓere ɗon o haaɗi tawi ɓe sakitide ɗeɗal nayi o laaɗi no jaram joni si hawri onon no andir adlamu on ko alɓuɗe dandayje leñol an mulugol alɓuɗe karfe dandayɗe leñol an ngol mulugol par ce que ndaha mettuka no ɓuri hakkille welde onon si on heeɓi ɗo possibilité hande fi changugol ɗum fulɓe ɓen dal mobilise ɓe fi no ɓe ɗumanno haray ko honɗum wawaton wadde hen fi mobilisugol ɓe ɓe janga adlamon ɓe janga gandal ɗum ɗo hara koɓe jangata haala men kan fof e place somi heeɓi hara mi heeɓi moyen mi heeɓi taaga somi waɗira sensibilisation eyi meɗen gollu haray mi ƴettoto mi waajo ɓe fof yoɓe janggo mi ekkito haala maɓɓe kam fi honɗum par ce que hande kala pullo mo wawata pula ñande goo o ninsoyay ñande goo wiyatay o ninsa o fi honɗum bano min woni ka radio Conakry seeɗa mi waɗi Italie e tinde mi waɗi Conter les gens en pulaar mi waɗi littérature et poésie en français e minen e Boubacar Yassine Diallo kono si wiyama par misal toute la population de Conakry est invitée demain au palais de Louvre à partir de 10 heures aucune absence ne sera tolérée texte on koye français windete pullo on ko on texte jangata firaka pulaar sosojo on ko on jangata firaka maninka soso maninkaji on ko on jangata firaka maninka faami kono sa wi an pullo on population Conakry on fof no nodda janngo ka palais du peuple 10 heures si lewru maayi siko 50.000 yoɓeteɗa ko 25.000 ɓe yoɓayma ɓe innaya la présence n'est pas nécessaire par ce que ko wowluɗa kon portoje mo nanta pulaar faami ya wi'u jama wonɓe Conakry ɓen fof no nodda janngo e wallu ha ka suudu jama ko jama Conakry on fof no nodda janngo ka suudu jama hay goto yanana ka tuuti andi ɗon ko typiquement pulaar a jilla ton hay ɗon sina wawɗo pulaar famata ko wiɗa ɗo haray
ɗo e nder duuɓi temedere d'ici 100 ans duuɓi temedere aray onon ko honno yiiruɗon fi o ɗum ɗo pular ko honno yiiruɗon fulɓe ɓen dal e nder politique walla sportif no kanƴi ni e nder duuɓi yonata temedere kono e nder duuɓi capanɗe si Allah no tawni en eyi par ce que tawama intéressé ɓe haqiqaji ɓe hakkille woni e haqiqaji ɓen no ɗuuɗi yo Allah yaw ɓeyda ala génération montante on kadi yo Allah wurno ɓe waɗa barke fewtinaɓe e leñol ngol par ce que joni so tawi fof fewti e leñol ngol pellet mo wowla mo wawata pula ɓami ɗo ndaari hay Gambie ɗo fewdo ɗo tawdu ko bonni ɓa ko pullo wiyeteɗo ko pullo woni hoorejo leydi ndin on hay immigration ɓe ɓurɓe hunƴande hoɓɓe ɓen ɓe ko wiyete immigration haray ɓe kaafinayi ɓe wowla pular hay so ngal jiiɓe so ɓe wiima pular ɓe wowlanayma fi woni kamɓe kadi ɓe jeydi e lanɗo faami muradu ɗum tellement pular ngal no heɓude doole un peu partout e nder Afrique on e yo Allah yaw ɓeyda par ce que ko añuɗa on tigi o ko gaynata ko ma jonnamo donc si fulɓe ɓen sa yi pullo hawrima wawi pular haray no foti no yooɗi kono sa yi yetteteɗo Ba ma Diallo ma Sow ma Bari inɗe tigi tigije fulɓe ɓen mba ko ɗeɗo nayi luttuɗen fof ko ɗo salti Ba Diallo Sow e Bari kono sa yiyette Barijo mo o yiyatama min ko Bari yetteten kono mi wawata pular andu tun o nafata e hoore ma aray sosojo yetteteɗo Suma ma Bangoura wawɗo pular no wawi ɗen ɓuranimi on ton par ce que aray ko on ɗon famodirta ko on ɗon kadi hutodirta ko addi ha o intéressé pular ɗum kadi ko ɓaray mo naɓiɗi e fulɓe aray leñol go haysko honɗum nde o yettete so hawri mo wawi pular aray ko ono eyi ko ɗum woni ko waɗi Baba Mali ni ko ɗengal woni leñol onno a watama haray ñowde awatamo ñowde haray kadi yiɗa andi mo intéressé pular on ko ɗum si o wawi mo intéressé kono si on tigi ko balde yettete kono o nanta pular ɗumne ko ɓen a wonno pullo aray no yurmi aray ko ɗum olof wiyata galli tawi moƴƴaali nder Fouta Jallo haray ɗo wawmi haalande ko diwe jel wonno Fouta ko diwe jeenayi wonno Fouta diwe jeenayi wonno Fouta en diwe jeenayi ngaroye e majje kono ɗen diwe jeenayi hari ko Timbo waɗa mawde nden kono ko ɓe o wonno toolajo yette Bariɓe ɓen ko ɓe woni tosokoɓe ko Ba e gayni kanane ko Ba e Diallo e Sow e Bari kono ko yette Barijo woni tosoko on andi tosoko on e harayno hoyi gacce e haldi joni tosoko yoɓe waɗi on ɗon mawde ka Timbo joni yahay to ɓuuri ya taroye ɗum metel ɗin eɓɓe toon kala laamotoɗo are ɗa on Fugumba ɗon on tigi 40 metel on ngol kono ko to eɓɓoyte ɓuuri ya are tare ɗa fi joni tugol ɓe ɓe teddungal mum on tigi aray ko wafi diwe ɗen jeenayi ko noon yayri ha laƴi toon ɗo amani Bawkar biro kanko o salti fes ari ko alternative ari ko ɓe wona e laabi duuɓi ɗiɗi ɓeeɗa kadi jonni ta duuɓi ɗiɗi yawi noon ha fewno makko o révolte o sali o ni laamu jonnitataake addi kireji ɗi on tuma wari on taki Fouta Jallo no ɗuuɗi ha feƴƴiɗi kono ko ɗon lancugo ngun ari ɗon lancugo ngun ari impact diwe ɗen nini ko honɗum ara woni impact diwe ɗen e nouvelle génération non andi ɓeyna joni fayda ko ɗumaji tati heddi an Fouta Jallo ɗo ko ɓuura andede kon ko laaɓe e timɓi e timbo laaɓe e timɓi e timbo ɗum ɗon ko waɗira wona fi antagonisme yagal ma fi querelle ko fi heeji so yama laaɓe haray kala ɓe wonnoɓe diwal laaɓe ɓen fof natori so yama timbi wonnoɓe diwal timbi ɓen fof ha ari ko jeenayi noon ɓe angloɓe ɓe waɗi tati kono si wiyama laaɓe haray ɗiɗa tati ɗi natori so yi timbi e timbo e laaɓe haray fof naati nder mani ko ɗum ɗo wona ɗo worede kono gerdama so dina ñimɓe Fouta Jallo gerdama si aray mi yiɗon jogii ɗo livre ji ko wawmi expliquande ko honno en ɗo ɗon ɗi eyi ɗiɗo ko UNICEF jonni men ɓe addiɗi ka service national d' alphabétisation Conakry ɓe waɗi ɗi manuel de poste alphabétisation en pulaar ɓe waɗi no ngaluji ɗin hana jogitorede ɗum woni titre on no ngaluji ɗin hana jogitorede ka moƴƴam donc ɗiɗo ɗumaji kadi UNICEF jonni men attestation de formation e nder 11 mois
ɗi attestation ji UNICEF ɗo ɗo kadi kaka hoore a section ala ɓe jonnonomin ɗum ɗum fu ko tigi gerdama e rouage ɗi ɗi kono Pular on par ce que ka hooreya kadi fewndo konte ɓe wino ɓe newnanino yomi waɗ une page en Pular a hooreya par ce que tawama hooreya on ko diplomatique ambassadeur ɓe ɗon toni sohlude hooreya ɓe ɓeyni yomi waɗu page Pular mi waɗa page Maninka mi waɗa page Soso ɓe wehara ka langue mo windi on tawi wona o adlam ɗo tawi kaka Pular caractére arabe Pular ajami kono ɓami waɗi page ka ɗuma ngal ɗum journal Kouta ɗo commandant Mamadou Bandé fof wonoɗo ministre de l'administration du territoire woni no ka réforme administrative wona fewndo Konté commandant Paté Bari wonoɗo ka petite et moyenne entreprise e Diano Diallo en ka protection de l'environnement initor ɓe jeego fo jeeɗi ɓe apprécie ɗi moƴƴa ɓe inni ɗo fota yañi lara feccere nden ko Pular waɗa ini c'est joli mais c'est peu kono wanno ɗin ɗon komi wanno on page fewndo waɗɗon ɗum gila ɗum ɓe ɗon jogii contact maɓɓe walla ha non andi ko change régime on kono change piiji ɗi fof awa kono on tuma ɓe welti ha sosoɓe ɓen kañum ɓa waɗi sosoɓe ina ka makolo ina ɓe annda ɗum maninka ɓen kadi tawi wawata janngude ko maninka ɓe windira no ɗum noon anndirta Pular on si joggama reno mari si formama fayɓe ɓen o formama adulama on kalfe yaltude kesum ɗen mbaɗo ko UNICEF suɓani aduna o hara nanodiray ayiwano ka RFI fulfulde ni joni fof no famodirde ɗo Pular ji aduna on fof andama ko combien de millions d'interlocuteurs Pular woni e nder aduna on no moƴƴi ha et c'est l'union qui fait la force aray mo contacti on fi janngugol Pular ngal donc waɗi ɗo o wonay disponible fi wallugol o di wonay disponible mi haalni on janngugol ngol no welamen ko ɓaatum on tigi wawata wonirde ni nani hara jonnotaki hay fus ko ɗum accintinomen komin jannanora mari mi heeɓi élève ɓe buy aray leylaji ɗum yoɓe Kourawel ɓe surtout leylaji ɓe yaha yawno ha ɓe 80 kono ɓa tawi ɓe yarama yoɓi wonɓe dow ɓe jonnuɓe men ɗiriɓe ɓe kay ɓe woni 3 mois ɓe bloqué min ɓe yoɓali ɗum ko UNICEF kañum addi mbuɗɗi ha ka pride laaɓe o ñaami ko ɓe laaɓe ɓe ñaami ko kamɓe laaɓe ɓe ñaami ɓeyɗa kañum le 28 ɓe arde ɓe ñaami ɓe humpiti ɗum noon men désert ari ko jelu woni jannude leylaji ari leylaji ko min tum misra ko Moutar mo waɗan Moutar sen to waɗanoɗo maire jangel goɗɗo sakkito bon dantari wuri ko wiyeteɗo Hamidou kono o faatinoke faati ɓiɗɗo Alaji Moutar bon ley fello kadi tawi ko Hafisi komin nayo ko nayo nder sous préfecture jangel goɗɗo wonno alfi nan ni Moutar ancien maire e onon e Hamidou e oya sakuɓe goto ko o wonɗo ka adjoint maire ɗo joni sakuɓe goto ka mairie toon ɓe ara eɗon jogii toon connaissance fi wano si hawri on heeɓi walloɓe on ɗum ɗon fuɗɗito maire keso on maire yaltuɗo on Moutar ko ɓiɗɗo Diadian maire makko woni Afonka amen ɗo ko ɗo yalte tiggase maire Moutar donc wonɗo ɗon fewndo ɗo on kadi ko ɓiɗɗo Ceerno Oumar Bel après sincuɓe jangel goori ɓen ɗon kadi ko yettiɗo e oncle paternel jaade ɓe fof ko bras droit on elen ɗo joni aray wonɓe en ndaarude ɓen hoɗirɓe cangel boori e yimoɓe ɓen koɓe ɓetti ɓe Kourawel ga district centre aray kala walluɗo men dal fino men ñiɓinira Pular ngal e nder district on surtout walla e nder sous préfecture cangel boori on fof gila Basara ha Bosse Télé Leyga gillandema gaɗa balɗe ha Sabere ɓoyliti telen dow to nder sous préfecture cangel boori on arayno arayɗe yeeɓi contactude ariya aray so on contactimo o waɗay on mise à contact e mawɓe ɓen si Allah jaɓi ka 622 48 50 38 aray so ɓe contacté en ɗo min famodira e maɓɓe après min waɗay numéro ji maɓɓe ɗen si Allah jaɓi ka ley écran inchallah aray kala faalaɗo janngude adlam Pular ngal aray kamɓe ɓe woni disponible si Allah jaɓi mawɓe ɓe mo ko mawɓe welɓe yewtitude ɓe anndi histoire kadi wona fi wondema Pular ngal ɗum woni français anglais o nani nder interview on anglais ɓe haala ɗum noon kadi ko on janngu eyyi janngo Libéria
Liberia jangoɗa. Liberia ko Nigeria ɓe Nigeria ɓe Ghana janni men tawi koye mi waɗɗo science culturel tawi ɓe ɗowa jannude français ka high school ka école ji towɗi kono ɓe wawata tawi kadi ko yoɓe tawi kon somi yoɓayno tawi mi hunnanta yoɓugol jangga anglais on par ce que c'est coûteux kono mi waɗi joni ɓe noddimi ɓe mi waɗɗo science culturel joni ɓe jannami leçon anglais mi janna ɓe leçon pulaar kono mi waɗi ha mi heeɓi ko falami ko ɗumba maɓɓe kamɓe kadi ɓe heeɓi mi waɗi échange. Donc jeunesse on fo e ɗon noddita wallidire fi no pulal ngal tabitira e ɓerɗe yimɓe ɓe e ɓerɗe yimɓe ɓe voilà haray no ɓe haaliri eɗen du'ani fof kadi eɗen tori fof du'a e kala waktu par ce que ko yawi du'a o ko huɗa ɗum yayi du'a o ko huɗa ɗum Allah ɓantu jeunesse jangel boɗi omo jeunesse lagine o fof Allah ɓantu ten tewi o ɓe wiimi ɓe haray ko message on mo jonno toon conseil monde entier wonɗo on daara haray fulɓe ɓe haray ko fulɓe ɓen ekkito kala gandal nafowa ɓe ekkito kala gandal nafowa surtout pular kala ka ɓe yiɗi gandal nafowaɗe ɓe ar ɓe reconvertisa ngal en pular pour que ça soit accessible à tout le monde kadi on tigui wona gandal ngal needi par ce que gandal ko ngal towi o ko ngal towi so ngal arda e needi haray ko ngal lorray ngal ko ɗum woni science sans conscience la ruine de l'âme Allah dande gandal ko ngal fanɗi o ko ngal fanɗi si ngal wondi e needi ngal nafay e postérité on ngal nafay génération future on haray génération future on eray ɗen tori yo Allah wawnuɓe pulal on ɓuuri en enen aray yo Allah hokkuɓe kutu ɓuuri en enen pino pulal ngal ñiiɓira à travers le monde par ce que ko pulal ngal so ñiiɓi tun haray en heɓay faale men inchallah Allah ɓurno fay ɓe waɗa barke maɓɓe ɓeydana e yaaji en ɗen ɓeydana en sabuji moƴƴi totti Allah Allah ɓeydan en sabuji moƴƴiɗi sabuji moƴƴiɗi ni o tawa yo Allah ɓeydan ɓurnana en fay ɓe waɗa barke ñiiɓina dewle ɗen jarama moƴƴani jarama mi weltike inchallah sugamo on si mi heeɓi ɗiɗo ha tato eɗen tañini komi combat men on inchallah ça va aboutir un résultat satisfaisant si Allah jaɓi inchallah haray kadi sa jaray ɗiɗi nde min heɓoyta o en yettida inchallah inchallah jarama